Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s Aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Tanemmirt ɣef les abonnés i d-yettuqimen, les commentaires icebḥen. Ḥemmleɣ-ten mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ula d wiyaḍ ad d-rnun. Ttarut-iyi-d les commentaires, ça m'encourage à faire mieux. Merci pour tout le monde. Ass-agi wwiɣ-awen-d, inat isem-is, pomme de terre sautée. Pomme de terre sautée, sɛiɣ daki kilu lbaṭaṭa, ad ssewweɣ daki deg waman. Ad ssewweɣ deg waman. Ad as-rnuɣ daki un cube de bouillon n uksum. Ata. Voilà. Ad iḍleq i lbenna, i wakken ad teww lbaṭaṭa di lbenna. Teḥwiǧem daki i wid-nni yesɛan ṭumaṭic concentré. Nekk ddmeɣ-d snat parce que tent-xedmeɣ deg uxxam, ils sont pas, mačči am tin n tebwaṭ. Tin n tebwaṭ bezzaf concentré, tagi n uxxam. Donc nekk smenyafeɣ xedmeɣ ayen yelhan i la santé, wala, donc conserve, kkseɣ-t akka deg uxxam. Ḥwaǧeɣ daki snat n lǧuɣnin. Ad as-rnuɣ akka cwiṭ n waman i wakken ad ftint. D ayaki. Sɛiɣ daki 100 grammes fromage râpé. Sɛiɣ daki nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Sɛiɣ daki nnefṣ n tejɣult n lemleḥ, ifelfel aberkan, le gingembre, curcuma, lkemmun, yakk cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Tura ad as-rreɣ i lbaṭaṭa ad teww, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura attan tewwa lbaṭaṭa-nni, ad s-d-smireɣ les épices-agi yakk d lemleḥ, ad s-d-rnuɣ la tomate-agi, ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus. Akka. Ad tt-id-rwiɣ yakk akka. Ad kecmen yakk les ingrédients-agi deg-s. Akka. Akka. Tura ad d-uqmeɣ zzit. Ad d-uqmeɣ zzit deg umeqli. Ad d-uqmeɣ daki ciṭuḥ n zzit akka. Azal n tlata n tjeɣlin. Ad jehdeɣ i ufernu. Après, ad d-smireɣ lbaṭaṭa-yaki, ad tt-id-xliɣ daki. Ad rǧuɣ ad teḥmu zzit. Ad tt-id-smireɣ. Voilà. Ad tt-qliɣ akkaki, ilaq ad tt-ɛasseɣ. Si tikkelt-nni ar tayeḍ ad tt-zziɣ, mi teqli yiwet lǧiha. Voilà. Tura mi teqli akkaki lbaṭaṭa-yaki sautée, ad s-d-rnuɣ le fromage, ad t-id-zzuzreɣ yakk akka. Akka, ad tt-id-ɣummeɣ, ad as-sneɣseɣ cwiya i ufernu, i wakken ad yefsi mliḥ mliḥ le fromage-agi. Attan tura ddmeɣ-awen-d aḥric, ad as-ternum akka cwiṭ n lmeɛdnus sufella. Elle est très très bonne. C'est un plat yeɛni yeshel i uheggi deg unebdu. Voilà. Donc ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi j'aime, serset-iyi abonnit s aniwel n Sisi, partagit la vidéo, serset-iyi les commentaires, ayen tebɣam init-iyi-d, ad wen-t-id-uqmeɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.